Her gece bir başka geliyorsun ve bambaşka düşüyorsun yüreğime. Bazen bir deniz gibi dalga dalga geliyorsun üzerime. Bazen de güneş gibi doğuyorsun içime. Sonra bir anda kayboluyorsun. Ben yine bir başıma seni düşlüyorum. Seni özlüyorum. Özlüyorum. Seni düşlemek dersimde bir güneş gibi. Seni düşlemek mardinde bir gece gibi. Seni düşlemek geverde bir çocuk gibi. Seni düşlemek, seni düşlemek. Seni istemek, baharda açan çiçekleri istemek demekti. Sana ulaşmak, kelebekler kadar özgür olmak demekti. Seni bulmak için göçmen kuşlar kadar asil olmak gerekliydi. İşte benim sevgim böyleydi. Böyle seviyor, böyle düşlüyordum seni. Düşlüyordum. Seni bekliyordum. Ömrümde kimseyi beklemediğim kadar. Tıpkı bir yolcunun durakta beklemesi gibi. Gelmeme ihtimalini yok sayarak ve gelme ihtimalini düşünerek düşler kuruyorum sana dair. Ne olur, ne olur geç kalma. Düşlerim yarım kalır, yarım. Seni düşlemek, özgürlüğe koşmak gibi. Seni düşlemek, seni düşlemek, seni sevmek değerli bir şairin şiirini okumak kadar güzeldir. Seni düşlemek o şairin yüreğine dokunmak demektir. Ben seni böyle seviyor, böyle düşler kuruyordum işte. Hep bekliyordum. Aynı yerde seni düşünerek senle düşlere sığınıyordum. Seni düşleyerek. Seni düşleyerek. Kaç şair geceyi sabah düşleyerek. Sırf seni anlatabilmek için. Ve kaç mürekkep tüketti sırf senin için. Ama unuttukları bir şey vardı. Çünkü seni sevmek başka bir şeydi. Seni sevmek neye benzer bilir misin? Seni sevmek dar ağacına gülümseyerek giden denize benzer. Serhat'ın mızrabına. Ve seni sevmek neye benzer bilir misin? Seni sevmek özgürlüğe koşan evrime benzer. Viyana benzer. Berçem'e benzer. İşte böyle seviyorum seni. İşte.